Sin, loos duni, ami mós hasoru hela lamentasoens barak husi komunidade, liuliu atendimentu iha Kanunu. Ami rekoñese katak iha loos katak ami mak lakohi, lae, DNTT loos nia sistema mak erru, lae, tanba ne'e kauza husi natureza, entaun fiu fiber óptiku ne'ebé mak dada ba Kanunu kotu iha área Becora nian. Tanba ne'e ita DNTT halo koordenasaun ho DNI para sira oinsá atu normaliza lalais halo fiu fiber óptiku ne'e. Horisehik ami hetan informasaun husi DNI katak sei han tempu, entaun ami foti medidas provizoriamente atendimentu ba karta kondusaun iha Balide komesa ohin. Ita halo atendimentu ba hasai invoice, depois sira selu tiha hotu, sira bele bá Kanunu, tuir ezame hanesan baibain, hotu tiha mak sira mai fali para hasai lai karta kondusaun iha Balide.